Czy ma pani ulubioną bajkę, albo film animowany? Nie. Żadnego? No, może Shrek ostatnio. Tak? A za co Shrek podobał się? Za to, że jest taki jak większość ludzi, a my próbujemy ukryć, że tacy nie jesteśmy. Jakieś bajki z dzieciństwa? Nie, Żadnych? żadnych. Szuka Maja, Gucio, Smurfy, Reksio, Przykro mi. Gumisie. Te stare filmy. To znaczy Bolek, stare. Lolek, takie co były dla takie dzieci dla dzieci, nie? kiedyś. No, Tak? tak. A ty jeszcze państwo oglądają bajki na przykład? Donald, Znaczy już nie, dzieci są dorosłe. Kaczor Donald też coś takiego. Nie, właśnie tak się składa, że nie. Jakoś Nigdy nie oglądałaś bajki? oglądałam bajki, ale nie miałam takiej ulubionej. Nie wiem, no... Gumisie. Gumisie! Gumisie. Za co? Nie, za co? No bo było to zabawne i tam ten jeden stworek tak śmiesznie mówił. No i sok z gumi jagód był. O, sok, o... Nie zapamiętałam akurat tego. Ale pamiętałam, że było bardzo dowcipne. Z takich nowych bajek, co teraz w kinie leciały, czy takie... Życiowa ulubiona bajka. Bardzo mi się Shrek podobał. Pierwsza część Shreka. Ale dlaczego? A, bardzo śmieszna jest. I taka na czasie. Mówi o takich problemach, które tak w dzisiejszych czasach też są istotne i też odgrywają jakąś rolę w życiu człowieka. A z czasów młodości? Z czasów młodości różne bajki, głównie też tej polskiej produkcji. Jako dziecko bardzo lubiłem takie bajki, zwykłe takie dzieciny jak Reksio, Smurfy czy inne, Bolek i Lolek na przykład. Stara bajka, Wilk i Zając. Wielki Zając. Za co pan ceni tą bajkę? Trudno mi teraz powiedzieć, ale no jest to i komiczne, no i takie naprawdę do dzieci takie, no nie przedstawia żadnych takich stresowych scen, tak jak teraz te obecne bajki. A czy pan się utożsamiał na przykład z jakimś z bohaterów, czy z wilkiem albo z zającem? O, jak z dziećmi to chyba Wilk. Bolek i Lolek na przykład. Tak? A dlaczego akurat Bolek i Lolek? Dlatego, że to z lat mojej młodości było. No i może dlatego człowiek bardziej pamięta, nie? Utożsamiał się pan z Bolkiem i Lolkiem? Nie. Ale lubiałem, jak się wygłupiali. Mieli problemy. O, Bolek Lolek. Dziękujemy. Nie oglądam bajek raczej. W ogóle. Dlaczego? Jakoś nie bardzo. A w dzieciństwie? W dzieciństwie to tam wiadomo, Donaldy, Mieszka Miki, te sprawy, nie? No ale to z Cartoon Network. Dexter. Co takiego ciekawego w tej bajce jest? Znaczy nie wiem, w ogóle lubię te wszystkie bajki z Cartoon Network. Co po prostu podobają mi się. A co w nim takiego fajnego? Humor? Śmieszny, no. A pan? Ja lubię Smurfy, Za co Smurfy? za Gargamela. Utożsamia się pan z Gargamelem? Czasami. W jakich wypadkach? Nie wiem w jakich. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.